Ekwaya egokora rituko riaye, iga ekorokwa ng'a kora na gokora pi. Nabo pastor nabo nachire nanyorire, ng'a ko omonto agokora ekebisi kiaye, mambia tari gokora ng'aki? Ere buya gose ere bobe? Otagwancha ng'a mobaagache. Eye yarenge ng'aki mokorokwa? Eh? Masi? Rieta erio rikong'u. Makedonia eyio. Mambia emora buna chinse chikorete ki? Eh, tiga gocha mwamesia amatera mambia. Oroche gaki tikabwati meremo. Inwe nkoborie. Moigwete bono? Eh, mambia kaba. Ekwaya nere yarenge igoro, ekorokwa ng'a Nyachichi. Nyachichi mokinga amaboko igoro, mura kobara tore. Nyachichi, one, two, three. Abande ebairwe mocheri. Inwe nkoborie. Nki kiababera? Nyachichi ng'ai ere gochia? Ing'ai mwachia? Mbaigwe mokorua aba batato mobaborie ase bakorete ng'aki? Ase barenge. Moracha buya, morangoki buya. Eye ne district gose ne gose ne esirigiti? Mwensi pi? Iga esabato okora ng'a nari morache moche taracha mbiri. Naende nabo ogocha konyora pastor gokong'a abanto bande bakong'ira motwe abwo, tochi komanyerana komoigora abwo. Ng'a ng'aki okorokwa? Banto abwo mobang'a, gose bono? Barabwo bakanyeke, bakanyeke erokwo ng'a kanyeka, baranderigwe biobox nyumbani. Etenti eye mwanyebegete buya, negento eke, rende tiga nara appreciate ng'a mbuya kerosiri, tochaka koko kokosoa abanto baroo. Mbuya mono, for example, gotatiga gaka emwabalansetie aria esabato ng'aki oroche bono toraikaranse esabato. Inwe nkoboria esabato. Oche. Baikaranse gochia aria. Noyo okorandia abairi. Eh, mwachakire korora. Mwachakire korora. Eh. Eh, kanyeka gaki arisi. Omosacha okwo naro aigwe buna okonyuga-nyuga. Esabato, morore buna mogobalance, tiga toraragende iga, esabato nari togocha korora enetwork buna ekora ng'a buna ekogenda. Eh, oyo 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 eh, abarisia mbuya mono ase okoreta etenti eye, tenti eye, tenti eye mbuya mwaretete. Naende momente echinde. Barisia mwaroberetie egento eke mbuya mwaagete, komiti. Komiti eye yaroberetie etenti eye naimore. Komiti. Eh. Omorisia. Eh? Omonto agancha, na omonto bwancha akaba, inwe mobwati nonye gwaneka na fund. Oyo obaete, mbobare gose mbuya are? Eh, onye genda naende gekaro naende gakore gaki. Totoe eyemo, tobucherie. Aye noborimo, ntorache ase borimo? Eh, ngochande namba two ase oborimo, naende ikaranse okanyeke, kanyeka. Eh, ya ogotonyugania. Ng'ai nare? Etente. Oyo otoeye, naende akore ng'aki? Ng'ai are oyio otoa gose nkaka? Ng'ai are? Naye gwatoa? Gaki madam, indi gwachaka gokora iga ntaraeresa ngakora gaki. Onare oka oyo ndi okorakora buya buya. Naki gwakorera iga? Abalimu ebanarete. Eh. Thank you so much. Nonye chibesa ntoigosaba omonto osaba buna ecrusade Totagete omochere ekiro, ekiro, ogotokonya bakera omonyene taigweti ng'a nekiro agokora ng'aki. Bariki, bariki, bariki etanana, bakera omonyene taigweti. Banto bare ekanisa eye abagoka, abagoka, abagoko, kogenda mw'omonto karegete oraiyoire chinko ng'aki abana aba bono baranyorwe rero, naye akoeresa ng'a nkonyorwa ore aa. Omanyete nonye nkoenda ore nonye Nairobi, ogoaka esimi ng'a na ng'ende naye, ogoserigwa oo. Omonto oteba ng'a esabuni konya togoesiberia chiwiki ibere, ere egokora amatuko atato, igo naye okoereswa gotatiga otari koigwa. Koereswa ng'a tirimboka esabuni ekore chiwiki yagakorire ng'aki. Ebuku kere mata asome ng'a tekonya kogenda ase abairi iga rioka rioka rioka, mpaka omonto agocha korosa naye. Bono bono, amang'ana y'omorisia atoranderia igoro y'obobani, obobani nigo bogotorusia ase twarure, ase tore, na ase togokora ng'aki? Obobania netaya, obobania bogokorokia ense buna yanyegeire, Buna ense egochia gosira, obobani obo iga tokwegera nigo bogokoorokia aase ense etegererete bono. Amatuko aya amasikani arenge, rero takoreti ki? Taiyo. Enchera omokungu asigete omosacha oye, ee. Omosacha nakabwatire omokungu nakabwatire omosacha esati, oteba ng'a egekoba gekore ng'aki? Oyogokwa, oyokoba abarende abana. Obwo na obobani. Obobani tari ng'a namagucha aro okonya koigwa amagucha aro ng'a etubu egasoka, no! Obobani obo ebore life. Buna bono obobani obo bokoeresa ng'a amatuko ngochicha are, ekero amaremo arakee, amatuko ngocha are, abakungu batakabeire abagambi, bono babe abagambi, abasacha ba bata bamaete kogamba, basinyi kogamba, bono ba basi bachake gokoga buna esese. Nonya ne chisese chiagakogire buya, rero chisese nkokoga chire buya? Esese ere omochie, egoreire baka esuku, mpaka naende okonyeruseria endagera arari. Eh? Ngokogera buya. Eye nesese kwarenge ng'aki omonto konya orwarete nigo aererere ande eyio ne eye nesese. Esese otugete baka abanto baika ka esese otugete baka oichanete ng'a nesese obwate bandari enkong'u abanto baegoroka baka ka nao etegererete ebwobi igoro. Gwakobuna naye nko ngokorera ebinto ebikong'u igo otegererete. Onye nekemoni rero, mere erio nobobani, onye nekemoni rero, ekemoni rero egegoika gekanyegete esoba igoro, ngegoikaransa ase akong'u. Esoba igoro noo gekanyegete. Buna buna okorosia echabati, nusu, buna okoroma rimo, ekebwate obwerori ekerabu se, mbeba nkegokuna nkekoboria noo oremire karemire. Obwo nobobani. Barenge mbore nainche for example. Obobani bw'amagote ng'a amatuko ngocha are, amarwaire arache amange, aya natari gokora ng'aki? Atari kogweneka. Amariko arateba ng'a motware emegondo emenene, mobeke chindagera chinyinge, mogese eyere ng'aki? Enke. Naende yateba ng'a amatuko ngocha are, morabeke chianga chi'amaberera, naki nimokoigwa entoki. Nyuma tiga mogoiteka. Yababwata. Akamwana gaka ebimwana biakaigwereire, rero mbikoigwera. Nachi korwa ase aamo, nkanyora akamwana agasinini gakogendia ekemuma ekere eke giekwerete ki'endoo. Agaisia agasinini buna ebimwana biiri. Gakomanya gonchika nigo ekong'aka agarire. Agateba, Akaisia akaya ogonchi komanya gote agatagana. Oyio nomwana ogontebia, oroche onye onyeng'endereria. Naki are gonkora? Aya namatuko agento ki? Yomoerio. Buna bono ekiribu nkere natomerwa, omwana ise agochia goaka omwana, ere nakarabwo gachicha, kamoaka, aye amatuko amabe, amatuko amabe, amatuko amabe. Eh, mo omwana agochia gocha mwao, kwanyora akamwana kare kanchete ebesa, boka uncle. Ngebecha. Ngebecha bono. Onye tiko ngebecha, genda aroro. Aye namatuko amabe twikire. Amatuko amabe. Yaria mino moraboroke, mino moraboroke, aya namatuko amabe y'omoerio. Barenge moigure. Moroche emegondo, emegondo eye rero, omogondo amariko agoteba ng'a nipe, eh, nonya ne rinagu buna okobeka otari kobeka obwoyo, ndigocha. Goika obeke, otabegeti nonya ne ching'ende mogondo, ogochi kogenda okwanyore chibarirete buna abasongo batari gokwana. Twaboka ng'a gaki ri- ri- egento eke nabeka ng'ai giachia, aya namatuko amabe. Bakera nonya ne am- amariko agateba ng'a amatuko ngocha are, egetabu kie kia Naumi, kegateba ng'a amatuko ngocha are, omosacha oo agokoneria omote oo osumegete, agokoneria bwaga abwo, naende obori ng'a nobobese gose mbuyete, okoneria gento ki? Omote. Barenge mwarorire ng'a ense nere. Yaerire. Ero. Taiyo. Mogaka. Natebia abanto bande ase nare gotara ng'a nabo ogosaba omosacha ogo ebesa ng'a tokonye ebesa tochiere tiga. Bweka besi, ogende ase egete ng'a tiga nasabe oyonde atokonye mochiere tiga. Bweka besi. Ogoteba naende kora omokia tomoiranerie. Eh? Bari borara ase omwa abanto mbare bakonyuomana bono baigwanaine, bagwekaine ekieni, bakagwekana oborimo, bakagwekana amang'ana amange. Bono omokungu agosaba ekebande ng'a totakeire esu esukuru netakeire efotokopi, naye kwateba nekiomi, sukuru ng'e ekebande kiago getakeire efotokopi. Omanye korusia kumi, amaete ng'a naende tari gocha kogekiera. Okebeka gwa Kenya, okebeka Chivas, okebeka Vision Point. Mogosoma ng'a amatuko y'omoerio abanto mbanje gento ki? Chibesa. Kobua komwancha ng'o? Nyasae. Abanto ebare ebiombe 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 rari rari rari. Gwakakoraire mokungu ne aye echitoro chigokoira okogona okogona igoro nomaete namaete ekero oraire na ekero otaraire. Bono ero ngiya gosamusa netigari tigochi. Yaani nsibi erong'i etabwati kende. Bono chirong'i ndiria chitari gosibigwa otamaeti gose okagosete otatigeti nore mbibiti ime. Motoria agantebia, Nguru chiao chinke, renda na gosaba, nkoe binto bionsi. Agakana esira yonsi, ebibe bigansiria ere. Bosio bw'ekerogo ninche neine buya. Nsibe ewa biane, nimbe kase Yeso. Agakana esira yonsi, ebibe bigansiria ere. Mbuya mono. Reke tosabe, Omonene oito, Tata Nyasae, mbuya mono ase emarogoba ya rero, mbuya mono ase engencho y'obuya bwao obonge okoorokia ase tore. Mang'ana amaya nari ng'a gwatwancheire koba moyo ase emarogoba ya rero. Twabere ebibe biaito na amamocho aito, ekiagera botambe okoba gwaito ase ogokora na ase okorigereria na ase ogokwana nigo tore abamochi asore. Ekero gwatwabeire, otokwanere, otoe chinguru chi'okoigwa na ebiagasi ebinge bi'ogotegera ring'ana riao. Gwancha kwao koreke, twasabe na kwegena, ime ya Yeso, oyore Omotooria oito. Amen. Igoro ntwegerete amang'ana amanene agoteba Yeso nigo akwete Erio twensi tonyore obogima bwa ririri bwa kare na kare. Tokaegera ng'a ogokwa kwa Yeso ase omosalaba nigo kwarenge ng'a goika akwe, erinde mwanyabanto oye yarenge ng'a asire, yaani abarue oyogokwa kare na kare, erinde Yeso atwoiranie atorete ase obobiare bwa Nyasae. Tokarora ng'a enchiri eye nigo ere y'abanto barenge aa bonsi. Tokanyora ng'a abanto toroo abataratoka, abakareka, abareka iga goetera ase Yeso, bono twabarirwe abana ba ng'o? Ba Nyasae. Bono rero ntoete kwegera ring'ana rigoteba ng'a bibe mbiri Nyasae atari kwabera. Bibe mbiri Nyasae atari gokora ng'aki? Atari kwabera. Egetabu kia Isaya eyemo eyemo 53, naye kwarika ebibungo tiga goikaransa buna oyore parliament. Omonto baigwane nebuku kanga ochakire. Omonene nigo agoteba iga. Omonene Nyasae nigo agoteba iga. Inchuo togamberane. Inchuo togamberane. Nonya ebibe biaino biabaririre. Nonya ebibe biaino biabaririre. Mbisibigwe birabe se. Mbisibigwe birabe se. Bibe buna amagena 'embura. Birabe se buna amagena agento ki? Y'embura. Nonya biabeire ribariri burure. Nonya biabeire ribariri burure. Mbirabe se bibe buna amarionya amarabu e ching'ondi. Mbirabe se buna amarionya agento ki? Ye ching'ondi. Barenge more nainche. Naki Nyasae ateba, Inchuo tokore ng'aki? Ekero omonto agocha goteba ng'a inchuo togamberane, iga abanto aba mbaetaine gose mbaetaine. Bono naende engaki yaikire bago sit together, erinde the reason gwananana, batebanie, Igaa naye kwamochete, igaa naye gwachiete bobe. Bono yaikire moriki onde agoteba, Omogusia akabwatekana ime, tagamwangane, mwanchanere gento ki? Ee. Naki ateba, Inchuo, Nyasae okorangeria omonto, Nyasae, igwa, naki Nyasae akorangeria bono, igwa ase agochaka korangeria bono, egetabu kia mwanso isato kianda, mwanso isato kianda. Kwaba bwango, kwaba bwango. Aha. Omonene Nyasae Omonene Nyasae akarangeria omonto oria, akamoboria, akamoboria, Ng'ai ore? Ng'ai ore? Ere akamoiraneria. Tiga ring'ana nataka korusia abwo, Nyasae akarangeria. Omonto oria. Nkamwarwa. Gachie yaeta bo pili. Baragera. Mwaumera nero. Yaerire. Aya. Etigarete ake. Iga mwaragera omwesoera. Aya. Inwe nkoboria, Nyasae akarangeria Omonto oria. ng'ai okorete ng'aki? Ng'ai ore? Nyasae nigo abwate eganga botambe konya korangeria ekemonto, emeri, enyansi ya boka, egosebe, ng'ai okorete ng'aki? Ng'ai ore? Nyasae kera omobaso, kera amarogoba, Nyasae nigo akonya korangeria, Ng'ai ore? Inchuo totebanie, nonya ebibe biao biakorire ng'aki? Biabaririre, biabarire burure, oteba, Nabisibie bigwekane amang'ana abere. Ring'ana ritang'ani ateba, Birabe buna gento ki eke? Amarionya agento ki? Ye ching'ondi. Namba ya kabere oteba mbirabe buna amagena agento ki? Y'embura. Ateba ng'a amaene ase okorekana gwaito ase by nature y'okoiborwa omonto nomonyabibe. Igwa mbatebie amaene. Kera omonto ore aa, ng'aki are? Ebaramokirete, ng'aki are? Igwa buna osaregete, buna nasaregete. Egetabu kia Saburi 51, 51, 5. 51, 5. Naye kore omogutano, onye akamwana kago kaye konya gotiri gochia ase, karo karete, kae pe penado, gakore ng'aki? Rora, inche nigo naiboretwe inde ne ching'encho chi'ebibe. Rora! Naki ateba, Rora, inche Nigo naiboretwe inde nigo naiboretwe inde ne ching'encho chi'egento ki? chi'ebibe. Aha! Nigo narenge omonyabibe Nigo narenge omonyabibe korwa ekero baba abogoretie korwa oborito. baba abogoreti gento ki moigwete. Oborito. Ndigwete gwachagete gose? Orunda yaba. Ogaete mbono? Nigo gwabete omonyariogi. Kare. Orunda. Nyoko ka ore morito nyoko gakonya nki mwachandera iga igo onyore oche okoomana kore ime. Gogocha isiko ng'aki ense ere. Naki ateba, Ndiye ogosareka omonto achagete. Korunda Mwana ataraigwa. mokirete, namanyire ki mogokirete. Oyo ogokire namanyire eki akirete. Amang'ana aya amanyore ng'a nabo onde. Ndiye omonto asaregete. Ataraigorwa. Koruriri. Atarakora ng'aki? Ataraigorwa. Oroche abanto aba bachete ng'a ng'ebesa, ng'ebesa, ndiye achagete. Korunda. Ng'ina kagoeta ng'a nkonye ebesa y'obosonsoto. Kagocha, onye ng'ina osabete ebesa y'obosonsoto, taracha. Imotomire. Eh. Rende agwo, rende emerando. Ndiyo omonto acha achagete gosareka. Ririri. Kare enda yango. Igo oigwete omonto agochaka koria amatama oi, gakoria ere omonyene. Omwana ogosoka nki arache? Amaraba. Mwana nachoka noroche. Inwe nkoboria. Ndiyo omonto achagete gosareka. Korunda. Korwa kare. Bono Nyasae akoiboria, Naki ore bono? Totebanie ebibe na bibarire burure, inchuo ase nkorete ng'aki? Ase inde totebani. Igo bono toikaransete aa, abwo montegererete, abwo more ase chinka chiaino, norora ng'aki ore, abanto bagoteba ng'a amaene inche kanisa tingochia, enchera abanto bare onye baria bakogenda igoro nenchera achiire, yaya Nyasae nagotagete ase erieta ria Yeso. Nagotagete erinde motebani akobeke buya. Egetabu gia Isaya isato, isato, isato ibere. Isato ibere bono gose ibere isato. Orango, confirm. Martha. Narusie korwa ao abanto bare chituoni. Eri eye kwantebia. Irenga. 2 verse 3. Ee, abanto abange mbagende oo batebanie. Ee, abanto abange mbagende oo batebanie. Inchuo. Inchuo. Totiire gochia ase egetunwa ki'Omonene. Totiire gochia ase egetunwa kia Nyaboke. Ki'Omonene. Noche nomore. Totiire gochia ase egetunwa ki'Omonene. Aha. Togende ase enyomba ya Nyasae. Togende ase enyomba ya Nyasae o Yakobo. Erinde atworokererie chinchera chiaye. Onye ndiri mwaigwa ng'a ng'aki mwateba, ng'a ogotoorokereria chinchera chiaye, natorokererie, torakore omokungu, tirimoka. Na intwe tonyare kobwatia oboeto bwaye. Na intwe tonyare kobwatia oboeto bwaye. Amachiko 'Omonene. Amachiko 'Omonene. Nasoke korwa Sayoni. Nasoke korwa raria Sayoni. Ne ring'ana riaye. Ne ring'ana riaye ndirue Yerusalemu. Ebisio amang'ana enkoro, gosaba gosoma ring'ana, igo nario tokorigia mono, erigutwa kera omwaka. Aiga mbare o ababwatete, ababwatete machiko aye nokwegena kwa Yeso ekero kia embura yetoigo tosabe Nyasaye ayerwe embura y'omoika omochenu. Aiga mbare o abwatete, abwatete machiko aye nokwegena kwa Yeso. Haleluya! Ateba ng'a Nyasae nigo akorangeria abanto erinde batebanie amo nere. Ebibe biao nabibarira. Nyasae nere omaete ase kwarogire gwaikire. Nyasae ekero gwachire asare nigo okomotebia nere okwabera. Ekero akwabeire igo moigwananire amo nere. Igwa abana ba Nyasae agateba ng'a abanto abange mbatiire gochia ase egetunwa ki'enyomba ya Nyasae, batebani ng'a inchuo togende aroro. Omanye goteba ng'a ekero twaikire oo, amachiko a Nyasae nasoke korwa asare, naende natorokererie. chiaye buna tokomenya. Haleluya! Ee bono. Igo bono, ekero okorigereria Nyasae oyo omeete igoro, monto taiangete, monto taiachaete, naki gekogera atomete Omwana oye ng'a akwe, erinde kera omonyabibe aberwe ebibe, ekero aberwe ebibe anyore obogima bwa ririri bwa kare na kare. Ngosoma ande egetabu ekemo aiga, ase egetabu kia Yohana 53, orochere rwe ritang'ani goika orochere rwaye rwa ikomi na ekemo. Orocherere gose chinka chiaye konyori ore. Korende Yeso akagenda ase egetunwa ki'Emezeituni. Yeso okogenda ase egetunwa ki'Emezeituni. Mambia chuni agasoa naende Hekalu ime. Aa mambia chuni agasoa arari. Hekalu. Mokungu oyomo naro oanchete koboka gochia emechie egetuko, takeeri simi, tarangeiri burebuse. Omanyete abanto mbare bakoboka gochia emechie burebuse, ng'a bwakira bokiete korwa ase bono. Ng'a nkoragose kinde, takoereseti ng'a natagete akore ng'a ki. Bono iga ase agende aa, egento nkere keria kiakarosiigwe minto, minto mwama emani. Ama egento keria gekorokwa ekerabuse. Omong'ina oyio akanyora ore atigire ekanisa amatuko amange. Tebirie abanto ng'a chikanisa echio nakorire ng'aki? Omanye kogenda mwa mokamomura oye egento ekio nabo kiare korosiwa rituko. Gaikaransire iga, ande nario abasigari nabarabwo barobereti gokora visitation oo. Arobere burebusi, na abasigari barobereti gokora gento ki? Bono gaikaransete ng'a bache korwa. Naki bwakira okomanya koigwa egesare sokourwa eyio. Omanyete ere tati koigwa sokouru ninki? Ere akarenge na egari eye eya mogeni ere oyo amanye na amarua akaigwa mwakwamboka eyio yaani nere ekorokwa soko agasokera etirisa akagenda agatiga omong'ina oria ng'a ng'aki bana naki bacha korwa ake igo aba. Akomoboria ng'a mama kaa chini. Wapi pombe? Inche tindi koenya. Wapi pombe? Bagosoa ase emesosi ino buna bamaete bakonyora amarua amangano. Omanyete amangano? Bak- eh, bakomobekera endoo ebei ase tochi tochi bono bakonyora abasiriki inchera abwo. Saberani. Mboro kanya otebire ng'a chikanisa. Saberani. Saberani. Chikanisa ngara. Okobokana koro gochia emechi nkobwate gento ki? Nkobwate amang'ana aya. Naki ateba, Nyasae nigo agoteba inchuo togamberane nonya biakorire ng'aki? Bono igwa! Iga aiga ase egetabu eke kia Yohana nkebwate omogano ntagete otegere nkobwate okogenda bwoo. Agateba ng'a engaki eye Yeso buna anchete koboka mambia ng'aki? Chuni gochia araria gochia ase Hekalu. Igwa naye tegerera, ebinto biao nabio okonyara koboka mambia, lakini gochia gosasima chinsa chiria chiogocha gocha ase ogosasima, nonya nabana obwate iga egetabu nkere bwate gegoteba ng'a Tea break with God. Tea break with God. Kegoteba iga, nabo okonyara koinvite omonto for a tea break, komoira tea room onywe echae, lakini you have never invited somebody for listen God's voice. Nkwanye konyara ogotebia omonto ng'a ngokogorera ande choma, kwamogorera, lakini nkwanye komotebia ng'a amang'ana amanene nakaakare ekanisa, togende nkoira oo. Omanye goteba ng'a nabo tobwate abana, omwana oyo nabo akoegwa kazi ya ziada ya nyumbani, kwarora omwana oyio kwamoboria ng'a mami, kamam, Gwakorire omogwaka omorendete, omorendete, ma kwamanya kobanga ege, egekombe kiaye, egechiko kiaye, esweta yaye, eyunifomu yaye, kwanyebeka mambia ase okonyenyora, mambia ase okonyora kw'amasoka, naende kwamanya komokoba baka para saa kumi na moja, omanye koboria ng'a how often, how often ogotrainia omwana oyo igoro ya Nyasaye? Mara karenga? Mara karenge ogoturenia omwana oye igo igoro y'ogosaba, lakini amang'ana tasi esiada enaeisha, arora bokomorenda buya kwamodriri bagokwamokia buna akorika, lakini amang'ana y'obonyasae kwanya konyara. Omorende tangari kwoga baka, lakini ekanisa narudi omwana agotiena otiena baka moyo. Otegererete ng'a omwana one okinire. Orenge more nenche for example. Ah, often okoireria abana bao igoro ya Nyasae mara kaenge okobatebia ng'a ense eye toro for a while. Nkarenge okoireria abana bao bamanye ng'a ense eye naende nkoera ere. Nkarenga omwana agotara emesa igoro kwamoereria, Ma'am, burayo. Sokoro bakaigenta eki giachire bado bakagiachire abasacha bakoro omokungu akoroka omosacha omo omosacha oye bebi bebo ibebo bono omosacha nabo enyomba egotwa ekiagera ere neri bebi yara akorokwa ebebi ebebi korora ere enyomba gose egotwa eri yaya bebi. Omosacha okonyuomete omoroke baby. Okogenda ati gwaki egwaya eyemo nere bobe. Oroke omosacha nagende nonya nogotora echae ne omoroke baby. Mokorara nchera kiagera ere ebaby. Moigwe abagiresi. Omosongo, inwe ebinto ebi bibeterete, inwe bibeterete ase chibebi chire ninto chipepe. Enseri bobe, enseri bobe kata, enseri bobe, oyo pepe, retana chinyanya. Ochore omosacha aria baby, nanyora ng'a esukuru fees nchiarenge ase eyio. Ebaby ng'ai egochi komanya esukuru fees? Nonya na omote nasimeke. Ebaby ng'ai egochi komanya emete egosimekwa ere. Kare mwachete mogambigwa. Emwegete kakara. Barenge more nainche for example. Gaki Nyasae ateba, Yeso nigo are koimoka maambia chuni gochia aria Hekalu ime, Hekalu nki kere tokoo nogosaba. Aha, mokungu. Abanto bonsi bakamochiera. Abanto bonsi bakamochiera. Nere agaikaransa. Nere agaikaransa koorokereria. Aborokia b'amariko na Abafarisai bakareta Aborokigwa b'amariko na Abafarisayo. Bakareta omokungu obwatetwe ase ogotomania. Taratiga. Barenge more mwaikire abwo ase ere. Nomorabwo. Barenge bakanyekerete abwo ase ere. Igwa bono nchake. Indi Yeso agende Hekalu. Mambia ase Hekalu. Omanye goteba, amariko ayio ateba ng'a nabanto mbamanyete ng'a botambe chinsa Yeso agotoka ase Hekalu mambia. Na barabwo bakagenda erinde bachie koegera amang'ana. Kobaikaransete achakire kworokereria ase Hekalu ime. Ee, namanye koigwa amang'ana ande akobwatia amakong'u ake. Abanto bachira baegerigwe, abanto bachira banyore obogima, abanto bachira ase omogwenia, abanto bachira ase omotooria. Nkaikaransete bono nachakire kworokereria disturbance eyio. Bamanya goteba ng'a aborokigwa b'amariko na Abafarisayo bagacha. Igo ndiri bacha bo nabarabwo. Akimoina inche, ndinde buna barabwo bacha. Mambia, nki baretana? Akimoia, nki baretana? Barabwo mbacheti bache koegera, mbacheti bache koigwa, baretire omonto komosoera. Ndi bama Aki batari gotiga bamorete saa kumi ne iga iga iga. Oroche oirwe koti maambia, kende otararia. Chinsa eria gabana bamorete matumire. Rituko Browse. Konya Yeso atagete koorokereria abanto baye goika ngisayate y'ogotegerera, batagete koigwa ng'aki ng'aki Nyasae, oyo okwanete amang'ana aria ng'aki Nyasae ayianyete ense, nere bono omonyene aa. Bono ntoi koigwa mang'ana a photocopy, bono ntagete koigwa omonyene ekiagokora ng'aki, ekiagoteba. Abanto bachire aa. Abafarisayo, nkwanere abwo nyigwe iga, eki baretete. Kabamobekire gati-gati. Nakurete erisumu ire nango igoro. Toikoigwa nonya ase abanto bande ng'a irore esani eyio. Irore gocha igoro. Aborokia b'amariko. Aborokia b'amariko. N'Abafarisayo. N'Abafarisayo. Bakareta omokungu. Bakareta omokungu. Obwatetwe ase ogotomania. Kira ere. Naki baeresa? Etinga bamonyorete. Inwe nkoboria. Ngai bamonyorete. Naki gaki ebinto biria bikoba ense eye nkoerengera ng'aki buya. Eh, maete nainwe mwambwate sikorisoni, nyakundi, polisi nyakundi, okwete gose moyo oyo. Igwa, agateba ng'a abanto ba ebikundi mbire ng'a bono bire ekanisa ama, onye gwategerera buya. Bibere, egetang'ani egiacha geche koigwa amang'ana y'ogosomi kwang'o kwa Yeso, Yeso ere ng'a bache. Bambi chuni. Eh, Yeso nere nanchete gosomi, ah, ekaruma abwo. Bono egekundi kende giachire kere kere bibere ekemo, gekorwa ng'a abatuki b'amariko na Abafarisai babwate gento ki ere eki babwate? Eh, inwe nkoboria, onye naye gwategerete okorwa otaigweti kende, naye tegerera oigwe inki babwate? Ng'o bare koirera? Babwate omokungu, ebuku emwatigana. Kabamobekire gati-gati. Igo ng'ai bamobegete? Insinyo gose ng'ai? Gati-gati. Egere takora ng'aki? Takora. Bamorendete komo komo. Gocha. Naki ateba. Bakamobeka arari. Gati-gati. Aha. Bakamotebia. Bakamotebia, Omworokia! Omworokia! Omokungu oyo Omokungu oyo nigo abwatwe kagokora obotomani. Iga iga, nkianyorwa okoiba esukari. Tete motegerere nainwe. Aba bamobwatete, bakungu mbarengeo. Aki moikoigwa boka. Abakungu mbarengeo? Igo. Igo. Bakamoreta agwo gati gati oratame. Baka ase Yeso. Bakaratebi ng'a karatiga ogosomia tata. Ogosomia kwarasomire, amang'ana are amakong'u. Omokungu omanyete nabo agokoboka agosomera kabu Tiga abanto basukie omoremo, tiga basukie omoremo, ntutiga aye kiri kiri, ntutiga basukie omosuki rioka, na tobe abororo. Ntutiga twensi aye na inche tiga tobe abakungu, tiga basukie. Gochia gokumia ng'aki, gaki ate inche nkonywomete, twensi tobe abakungu. Ng'aki otagete tokore? Yaani tiga basukie, tiga basukie, ngochia koyia esururi. Igo nkogochumbereria are, nkogotichorera amakara, goika rogoro onye tori nguru moitwe mwensi gotiri mbuya. Mokungu tagochumbereria tata momanyi. Motebie aye, buna bono nkoratebie oyonde ng'a onye mokoomana nomong'ina inche narengeo, naende morigie ase mwomanerete moigwananere. Inche tinchia momeka binto biaino, inwe timokonya. Tinyora goikaransigwa emete ime ng'a naye okogambigwa, ng'a nkwagosete, inche tombekwa. Gambigwa aye bweka atarani, mokorane, inche tombekwa. Abakungu abwo, abasacha abwo bakareta bono omokungu oyio, bagotebia Yeso ng'a etwamonyora, nigo anyorwa. Ase abanto mbare bare namang'ana, inche narure, nonya nomonto ogocha gokora korwa are, nigo akorwa ore ase ng'a inche narure oo. Goikiete gokora ng'a? Onye kobwate riburuga, kora ng'a? Gasa riburuga ense bobe. Gasa, nonya endagera eye yamosinye. Nonya namaiso arenge amanene, nero takoreti ki? Maiso tabwati. Naki kiabaye mokungu? Nabo ase amachiko. Nabo ase amachiko a Musa. Atochigete kobaaka amagena. Atochigete Kobaaka amagena kobaaka amagena. Abakungu bange buna oyo. Abakungu bange buna oyo. Tiga mbaborie, omokungu oyo nere obwate ogokora eh, ogokora agatabu nkare ka kakorokwa ng'a at Jesus feet. Eh, mwanya gokora? Omokungu oria ng'aki are korokwa erieta riaye? Mary Magadara. Mary Magadara eng'encho yaye nigo are gokora ebias oboonchoreria bw'ekoonia ere omo omonyene. Amenyete omochie okorokwa ng'a Magadara. Bono ase eng'encho amenyete Magadara akarokwa ng'a Mary Magadari. Bareka mwanyigure. Ebitambaa abwate nebiya, ebitambaa bi'ogokora emeremo, bi'ogoattract ebitambaa ebi. Bono bagoteba ng'a etwamonyora, bono tiga mbabori, nere bwekoreri. Omosacha banyoretwe komo, ng'ai asoerete? Inwe nkoboria, tata kwabwatete? Omosacha banyoretwe nere. Ere ng'ai bamoirete gochia? Inwe koboria? Akaba oo. Ntegerere, tegerere nakorire eke, bibe mbiyo Nyasae goetera ase Yeso Omwana oye atari gokora ng'aki? Atari kwabera. Aha, bagateba ng'a etwa anyorwe atarari. Omonto onyorire atarari. Naende inche mokaganyete mono. Ase nabwo more nonye inwe. Atarani, maete ndire mokoni na omonto ching'eni echiro, otang'ana bwogo. Ore ng'a gose taraika ka. Oyo onyumatia abakoki, okora. Otang'a igo orasoire ng'a nkwanywa esoda echiro. Onye esoda igo nainche gwakanywa. Korwa akare agakorete egesare taraika, igo ogotichura amagara agotichurire. Bono kogocha omosacha ange rirubi, rirubi, ki okagenda orore, oyo bagokwanera na oyonde bwire bwire bwire, igoro noo barenge bo. Timogotagete barisia. Bakamoreta bono ase Yeso, bakoboria ng'a anyorwe the very act. Aye ng'aki oratebe koreng'ana namachiko a Musa? Naende nabo yarenge igo ekero ogosoma egetabu kia Leviticus 20:22 mpaka ochakere 22 gotira, egoteba ng'a omonto ore konyorwa ase obotomani nigo are goakwa amagena okora ng'aki? Eyarenge okogechia ase abanto. Bono abasacha aba tiga mbabori aba bamoreta Ee, baye batang'anetie omokungu, naende babogoretie ebibonoka ase omokungu, amagena ase omokungu, ebisira ase omokungu, chinungu ase omokungu, omokungu oyo omokungu oyo igo ng'a ebamogoete. Bakomoboria bamokamosomi, ng'aki oratebe? Naki oratebe abaye bono? Amariko agochia inse abwo agateba ng'a ebare koboria Yeso ase ogokora ng'a? Ase okomoteema. Aha! Ase engencho Yeso arenge oyokwabera, ase engencho arenge omonyene obwanchani, ekiagera arenge oyobwate obogima bwa kare na kare, agaonchoka gochia ase abasacha bono. Basacha, Nakoboria ng'a tegerera bono, eke ngosoma egetabu keria gekorwa ng'a At Jesus Feet, eyarenge ng'a onde bwensi ore kobwatwa kabekire ase cloud, nigo amaete ng'a at any time waiting for the stones. Nigo kware gwekumba kwaganya ase agokora ng'aki? Bono kabekire aa, iga aganyete. Ogotang'ana gose. Ere bono amaete ng'a rero, rero. Rero tindio. Nimomata nkabwatwa, nkabwatwa South, South Sudan. Echela kera omonto ne student, echela, echela you are a student goteti rituko ritarakora ng'a? Eh, ng'a tinkobwatwa, rituko ritaraika. Nkonkoonia ebitabu, ebitabu ebi bia ekanisa, konde ase akorwa ng'a Juba, etaoni, etaoni ene. Nkaoneria omonto egetabu gekorokwa ng'a Love Unto All. Akang'a chibesa nkarora ng'a ki chibesa echi ang'a nchire ndonge buya. Agantebia ng'a chibesa echi nechingiya, nkagacha chibesa echi bono. Nkogenda bono maate ase nare korara, obande, nse yabande kenama. Korwa ebesa eria nainche rende ng'aki oboriri rende. Amaene. Nkarua ebesa eria. Omo omosudani akarua ase aikaransete, akaara ase oroe. Akamboria, Peter Mochunu, Kenya makwesi, Peter Mochunu, yaani tari omochununu. Yaani osarigete omotu. Aye bono oigwete ng'a nomochunu. Ita mochununu, Kenya makwesi, omotebie ama na alela ana kulusi kwesi makwesi. Nkoeresa ng'a chibesa mwang'a, na inche tinchimanyeti chibesa echi ne chingiya. Akande surundi, omosacha buna ng'ana iga, tanya goitwana. Omanye kombwata, akambeka egoli na getime iga. Omosacha oyio akamanya goaka esimi, goaka esimi gochia polisi, ogoteba na naende koramanye chiruga naye karamanye chiruga, tiga okome ase ng'a ruga teikonkonya. Buna bono omoiseke nare tware gosoma nere e university, omogusii otari goteba ng'a tiga agoteba chitimaeti kegusii, chitindi mogusii. Omogusii sobo abaibori bamete nakuru, rimo malaria ekamobwata. Tokogenda komorora ng'a inwe ntige nku, tiga nku. Erio konya nki agoteba kegusii. Abanto bamino ki bagocha asore kwana gento ki? Kwana omonwe mokoigwana, amatuko ngoika are okomanyekana ase obete. Eruga nengiya, agoaka esimi ogoteba ng'a omokenya otokire akorosia chibesa, gaki ng'a gaki. Ng'ai nanye koroseria gaki? Otokire ne chibesa chinyi mbibitierie $50 na chimbwate. Abasigari baria ba b'ense eri mbaigwe estate. Tari buna Kenya ao goakera omosigari o- okora 5 hours omanye gocha. Naende tari mbaigocha iga bake igo, ebagocha in convoy. Convoy. Chigari chikore ng'a chinyinge chinyinge abwo bono mbekire mbekire iga abwo mabu mbekire mabu. Gaki nkobua ng'a gaki nki kianguseti Kenya, ngaeta ande Buganda, mpaka ande igaa. Wanafunzi na obobe, nkamanya gosaba Nyasaye nkamotebia ng'a otankonyeti rero, otonkonye rinde twakorire. Otankonyeti rero, aye tonya gochandekera inche. Buna Nyasae akoigwa amang'ana, Nyasae oyo ogotegerera ebinto obiochora biaba buya. Ntegererete iga, esegi ekamanya kobua abanto baria bare goaka oboche gesiria, abasacha bare goaka oboche, baga ba baga bagaetana, bagachaka esegi, esegi y'Abasudani tekoya bwango, bagachaka abasigari baria bagochia gocha, bakanyora esegi egendererete aria. Omosacha okoganya esegi ere bagochia koigwa korwa aa. Kabori gaki Nyasae magoro. Magoro nkonye. Gaki tiga mbabori noro obongo nobobeke omoguko noganye. Nkamonyoka omosacha nkamonyoka ke nkamonyoka for 2 hours. Nchigo egotinyora ng'a yanditororire ntige gochia buna Mokoira mokore ng'aki? Rituko eri matominto timanyeti ng'aki bwakiete, chibesa chinde nkabeka esogisi, ebibunguo biabo bi'erumu nkabatigera gochia abwo, nkamonyoka buna korwa nkagenda keroka gochia moino. Gochia goika abwo nkoboria ng'a enyomba nere aa ee, ye chibesa ere obotuko ng'a chilifu isato. Chilifu isato okorera gose gokonyeka? Ngaakana 3000 nonya netoro nonya ng'akanete lakini toro etakoreti ki? Ngakanyeka abwo bakamambia buna kanyeki bakamambia chinsa riria egochia koba saa kumi na moja ya mambia. Omosacha oria estage, egari ekorwa ng'a stage coach ime, ninchieti konyora vitabu natigete chi chibox iga echiguni, egari ime nkirete nkanyegete oria Rwanda oria Boganda gochia goika Boganda aah, omosacha narure are. Ngocha oyo, nkoroka kaa korwa erio, ngateba ng'a tingochia ense eyio. Ebitabu ebitabu nkoborinda. Igwa mbaerese Nyasae oyo, Nyasae oyo nomuyaki, Nyasae nomuya. Ng'ai nare? Bakamoreta bakoboria ng'a yaani omokungu oyo obwatwa, ng'aki ogoteba aye bono? Ng'aki oratebe omokungu twanyora akarani? Nabatebie ng'a nabwate tureti, naki nachire gocha abwo moigwe rende omokungu oyo buna bamoretete, ng'aki okoeresa aye? Ng'aki ogoteba? Yeso akomanya nomokungu oria buna ekumete, na Yeso nere agekumba. Omonto omotang'ani, omonto oraire bwa omokungu oria omotang'ani, Simion, no araire. Simeon aroire chitoro, gaki abasacha nabaremu more. Okorara bwa omonto mpaka bwakise, orakwe roho rende. Toikorengereria inse echi. Oragireka rende, baerese ng'a noo kwagirekerete. Gamba bori, ngai bairete omokuu omosacha barenge nere, ngai bamoirete. Ngai bamoirete bagotang'anania oyo, ebagobaete omosacha. Bamoete erusa ng'aki? Tari gokwana rungi atari gokwana. Bono gakirete iga aganyete amagena, Yeso akamanya korika ng'a ee. Tegerera, onde bwensi otanya gokora ebibe bono, inwe nabachenu mwamarete abachenu, bachenu. Eh. Abachenu inwe bono igaa, rogendo gochia igoro. Inwe buna mwamarete aa, mbuya more. Manya korika ase aa, eh, Simeoni nokware. Simeoni ogochia goeta okora ri- o- erieta riaye ritang'aini, okora chinduru chiabwate koboko chikatema, amagena abwate, goika agusie. Chinguru chikamoera, buna rimo togatomwa amaguta e- esukuru, ekero nagasomire esukuru primary, togatomwa amaguta aria arenge risakara, eh, ekero twatomwa amaguta aria erisakara. Are kogurusia ere ng'a Tokomanya kogenda, twagorire amaguta. Tokomanya gosoa omochie ase amapera arenge amapera, amapera, amapera. Togatiga amaguta nsa, nsa. Togatiga amaguta nsa. Mogokora omonto obaraneirie oraetire amang'ana. Ma- Togatiga nsa. Eri nere yare korisia insa. Ekarisia obonyansi. Ekanisa na gento ki? Nitogochi goika korwa amapera igoro amagwa, amapera aichire ebinyansa biria bia kare twakabekire. Amagwa, amagwa, ama, amapera aichire aa, aichire aa, ayande magega aa aichire, ayande koboko, ayande monwe. Bono togotakuna amapera amarabu, bono ika nse, nyora amaguta taiyo, mera amapera. Naki oramere amapera, amaguta takora amapera aria tokaratuguta aya monwa, eria kabere nararia ogotuguta, eria gatato ekero mwatugutire onsi kiagera morembe tokoreti ki? Mochake korigia esolution ng'a now what can we do? Tonyore amaguta kiagera abalimu ba kare naro baganyete. Naende twatometwe saa ine, togacha koirana, bono ki tore nchera Mata, agaisia akamo kakamanya goteba ng'a eri twagorire amaguta twetananire emechie, my sister naro onyuomire ase egetonto tanchi igoro ake. Ngateba ng'a tokonye nkonye amagena. Nigo namochigete ng'aki ngotomwa tore, togende amapera igoro, na erio etoke nsa, erio amaguta otoe amage. Eh, tokamanya kogora amaguta aro tokomanya gocha saa nane, nitokoboria ng'a ntoigoitwe, moisia oyomo ogoteba ng'a tokotwa chintamame mamumu, tobeke oromeme inse, omoborie igo ntoigokunwa, ogoteba ng'a aki Nyasaye ore igoro, chintamame inwe beka ibere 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 ibere, nyakundi ominto tokabeka chintamame. Togochi goika esukuru tokanyora ense ekirite kiri. Mwalimu naro ondeng'aine omong'aini iga, nere twagoete esukuru ime, okomanya kobua ng'a young boys, where are you from? Omanyete eriogi ndire okoigwa ense teri buya. Mwalimu oyio okomanya goteba ng'a come closer to me, where are you from? Iga ense ekiri, ekero bakirete igo, amaguta bare kori koragerera, mbararagere. Bono obororo boria botararagera. Omanye goteba ng'a kneel down, igo kneel down, kneel down, nkaratiga ng'aki oyo ototebi chintama tang'ana korwa agwo. Tang'ana ndore gose nchire emeremo. Naye gwatoeresa ng'aki chintama echi, omwalimu oria agachaka ebibuku. Tua ebirurusi. Inche ngatuguta rende ng'aki nintanya kobeka, ekiagera chinguru chiaye chiakwa chiaerire. Bono igwa, mbaborie, omokungu oyo akamanya ng'a chinguru chiaye ase egenete chiakorire ng'aki? Chiaerire. Akaganya amagena. Ee, Yeso okomanya goteba ng'a onye nkwanya gokora bibe, Kaba omotang'ani gokora ng'aki? Omosacha oyomo oyomo ase oyomo, oyomo ase oyomo, oyomo ase oyomo. Boka bagatigara babere, Yeso na omokungu oria. Omokungu oria naye nabo still tamanyeti gose banto mbachiete. Omanyete omonyabibe akonya gotama nonya takoreti ki? Aganyete Yeso okomoboria ng'a omokungu, abasori bao baria bakorete ng'aki? Ng'aki akoiraneria? Baria moigwanire ebuku eyio, Timanyeti Omonene. Akarika organize number one ng'a oyo nomobori, oyo nobogima bwa kare na kare, oyo noyokwabera. Agateba ng'a Omonene, timanyeti ense bare. Akamotebia ng'a omokungu, ebio biao biakore ng'aki? Biabeirwe. Akamotebia ng'a go home and sin no more. Haleluya. Bibe mbiya Omonene atari kwabera. Abasori nabange tobwate, omwaberi noyomo. Abanto batagete okura abange, oyore bw'obogima noyomo. Oyobwate obogima bwa kare na kare nigo akorokwa Masihi, nigo akorokwa Yeso, oyotirimogete korwa igoro, oyokorokwa ng'a rigereria Emanu y'Eng'ondi ya Nyasae eyekobogoria ebibe bire ng'a bionsi. Oyokobogoria ebibe bia mwanyabanto akabogoria, nintegerere Mariamu oyo engaki eyemo naende, ee, nere Yeso naende akonyete korusia ebirecha bire ng'a bitano na bibere bigasoa ase enyancha. Naende engaki eyemo Mariamu oyo Yeso kagosoa mwabo ase agachie akamo, nere okonyora Yeso ogosoa mwabo, ogokumia ng'a this the man. This the man, omokungu oyo agaikaransa ase amagoro a Yeso, ogotegerera amang'ana y'obogima bwa kare na kare, otagete korora ebikoba bia Yeso buna bigotonyia amang'ana y'obogima. Oh, oyonde agocha ng'aki nakorire emeremo mono. Marita, nakorire emeremo mono. Omotebi oyo ochorire egento ekiya monto atakore ng'aki. Engaki eyemo Yeso gatarire, mokungu oyo akarora eki Yeso amokorerete. Engaki eyemo naende mokungu oyo ogochia korora Yeso gatarire arosire, Yeso kabambirwe akorirwe, agocha agaikaransera ase amagoro a Yeso, Yeso ore nebuse, ore nebuse. Moko moigwanere ebuku nkiakorete? Ah, nkiare nkiare go nkiare go apply amaguta amariga aye moti monto onde okomanya gocha naende ogosoma ebuku mono oyomo eh inki monya komwatorera bori ng'a inki okogweseri chibesa iga ebinto bikaba twakonya abataka Naki Yeso akobatebia, Abataka mwabeire nabarabwo, nibaramokerete. Barenge barore ng'a kebe nkeyo Nyasae atari kwabera. Atiga nkobori, nomanyete ebi gwakorire ebinge, mboro naye bweka obimaete. Buna kwamenta chikiro ase gete, naye bweka. Egetabu kia Yohana ye ritang'ani, eyemo kiane. Mwakorani tobasieke ebuku baria. Totorabiorokia ebibe biaito, ere nomwegenu, na omonyene oboronge, na atwabere ebibe biaito, na atosibie korwa ase ogotaba boronge bwensi. Haleluya! Igwa abana baminto. Ase Omonene. Neba ngwatindire amatuko amange, engaki rero Omonene agokoa ribaga ria kabere. Omonene nare ororo ase ogokwabera abanto mbarenge aba aiga, gwakorire ebibe ebinge otamanyiri, buna omokungu oria aretetwe atarani ng'a oyo, lakini abarenge nere, oyio barenge nere naretetwe. Lakini Yeso agoteba ng'a go home and sin no more. Ase emarogoba ya rero, Omonene atoganetie, Omonene oyo bw'obogima, Omonene oyo okwabera, naye bweka omanyete ase gwachire mamincha y'Omonene, nabo orebeke eratiri igoro, orore ng'a togwenereti, lakini ase obosio bwa Nyasae nigo ogwenerete emia ase emia. Ekiagera ekero gwachire ase Omonene, nigo agokwabera. Omonene oito abakonye, atosesenie twensi, totigare ase okoagacheka ase ring'ana eri ri'obokare na kare. Ase engencho oyo iga oruete igoro nere ototagete, oyo oruete igoro nere okoganetie, kanisa tekoganetie, oyo ogotagete n'Omonene, ekiagera nabo orache atogwenera, lakini nare oyogokora ogwenera ase erita ria Yeso. Bono abaseseni kegima komokorua kera oyomo anyakorigereria ng'a amaene, inche nomomochinde ninganetie okwaberwa. Bono abaseni, ime ya Yeso oire omotoori oito. Ekwa eye ekero mware kogora.